أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 15 من دروس بيان بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Twalam ay atmaten, di dders-nni iɛeddan, nemmeslay-d f snat n tenqiḍin, فرائض الصلاة akked سنن الصلاة. Yeɛni, lfara'iḍ tigad iwejben fell-aneɣ ilaq ad tent-nexdem, ma d ssunan d ayen i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, nefka-t-id بالتفصيل dders-nni iɛeddan. Ass-agini, ad nnaqec snat n temsal, ad nnaqec مكروهات الصلاة, wa nnaqec, wa nehḍer f مبطلات الصلاة. مكروهات الصلاة, yeɛni ayen yellan mekruh. Mekruh ad t-yexdem umdan, netta di tẓallit. Ma d ayen yeɛnan, ɣas ayen yellan mekruh, c'est-à-dire taẓallit tettwaqbel, walakin mekruh. Mekruh lxedma i yexdem, ɣas taẓallit iqbel-itt Ṛebbi subḥanahu. Ma yella مبطلات الصلاة, nneqḍa tis snat, ad d-nemmeslay f temsal, ma yexdem-itent umdan, ma yexdem yiwet deg-sent, taẓallit-is tebṭel. Lmeɛna-is, ilaq ad as-iɛiwed, ilaq ad as-iɛiwed, ur tettwaqbel ara, tebṭel, neɣ صلاة فاسدة. Qbel ad bduɣ ad d-cerḥeɣ snat temsal-agi ay atmaten, di Bulugh Lmaram, yewwi-d, yeɛni صاحب الكتاب, yewwi-d kra n أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم, i d-imeslayen f lxucuɛ. Lxucuɛ. Xaṭer lxucuɛ d netta i d lɣella neɣ d ttamra n tẓallit. لذلك Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, في سورة المؤمنون, di snat layat timezwura, layat tamezwarut tis snat, yenna-d: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Snat layat ilaq ad tent-neḥfeḍ. Tigi deg lbidaya: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ilaq i wawal akka d amecṭuḥ, qbel ad bduɣ di التفاصيل الفقهية, deg wayen yeɛnan مكروهات ومبطلات الصلاة. Ad k-iniɣ ay atmaten, acu lmeɛna-is lxucuɛ? Acu lmeɛna-is lxucuɛ? Ma ad iniɣ flan ixceɛ di tẓallit. Lmeɛna-is, iɛac ما يسمى بالطمأنينة, neɣ سكينة القلب. Ul-is yertaḥ, مطمئن, ماهوش مضطرب, يعيش حالة من السكون والراحة والطمأنينة والتذلل والخضوع لله. Ma s irfan yexceɛ, yexḍeɛ i Ṛebbi subḥanahu, yetdellel i Ṛebbi subḥanahu, yettḥulfu neɣ yesɛa liḥsas belli atan gar ifassen n Ṛebbi subḥanahu, yexceɛ. الخشوع، السكون، الهدوء، الراحة النفسية والقلبية، الطمأنينة، التذلل، الخضوع، الخنوع لله سبحانه وتعالى. Wagi lmeɛna, yeɛni, كل هذه الكلمات bac ad nefser كلمة الخشوع. D acu lmeɛna-is الخشوع؟ لذلك Ṛebbi subḥanahu wa taɛala الآية: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Dɣa dagi ay atmaten, ad ken-id-smektiɣ s yiwen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, حديث رواه الإمام أحمد, yenna-d: ليس للعبد من صلاته إلا ما عقل منها. Yeɛni, acu i d-iṣaḥen wemdan amẓallu si tẓallit-is, siwa akkenni deg ul-is yeḥḍer, حضور القلب, ul-is yeḥḍer, yexceɛ. Izmer yiwen ad yawi 100% si lajer, ɛla ḥsab lxucuɛ-ines. Yiwen 90%, wayeḍ 80%, wayeḍ akka. Yiwen yewwi nnefs lajer, yiwen yewwi tis tlata, yiwen tis setta, yiwen tis rebɛa. Ɛla ḥsab lxucuɛ-ines i yesɛa lajer di tẓallit. Lmasala-agi muhimma, لذلك lḥadit-agi ad aɣ-iɛiwen bac ad nexceɛ. ليس للعبد من صلاته إلا ما عقل منها. الحديث صحيح، رواه الإمام أحمد. والآية teslam-as. Tura, yiwen wass iẓẓul yiwen zdat Ɛumar ben Lxeṭṭab. ونفس الرواية أيضا نسبت للإمام سعيد بن المسيب. Alors amexluq-nni yettẓalla, walakin yettḥerrik bezzaf. Ifassen ttḥerriken, aqerru yettḥerrik, iḍarren ttḥerriken, إلى آخره. Yenna-yas: لو خشع قلبه لخشعت جوارحه، في رواية لسكنت جوارحه. Lukan ul-is, xaṭer netta d sselṭan, d ul, ma yella ul yexceɛ, même ifassen-is, iḍarren-is, ad rsen, ad rtaḥen. Ulac lḥeraka-nni akk, liḍṭirab-nni. Nekk di dders-nni iɛeddan, شيء طبيعي, meɛna yiwen ma yella iruḥ ikcem ar yiwen, d zzaɛim, neɣ d ṛṛayis, neɣ d lwazir, neɣ acu, s leqder-nni, s lhiba-nni, ukada, ad tafeḍ yexceɛ. Yers tranquille, yeṭṭef amkan-is. Ula ma yella iruḥ ad yusu, ad yusu s leɛqel, ula ma ad ikunṭruli iman-is mliḥ, imitrizi iman-is mliḥ. Axaṭer atan في حضرة إنسان محترم. Ayen nezmer ad d-nini, ma d-iniɣ lmes'uliyya di lɛulama, رجال العلم، رجال الفقه, win umi, على كل حال, mkul insan, mkul bnadem s ccan-is, s lqima-is, s lḥurma-is, bla ccek. ولكن هذا مألوف في حياة البشر, d ayen wulfen yimdanen, d ayen wulfen yimdanen. طبعا، قياس مع الفارق، قياس مع الفارق. Walakin amdan ilaq ad ixceɛ akter ma ira yili gar ifassen n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, ixeddem yiwet n lxedma من أقدس العبادات. الصلاة عماد الدين. Yeɛni asalas alemmas neɣ tagejdit n ddin, taẓallit, taẓallit. لذلك سبحان الله, taẓallit tetkerrer xemsa tikkal, xemsa iberdan deg wass. لا إله إلا الله محمد رسول الله, tarkizt tamezwarut n lislam, yiwet n tikkelt di leɛmer-ik, di tudert-ik. Ma tenniḍ-tt-id, تجزئ, aql-ak muslim, تجري عليك أحكام الإسلام. D ineslem, ad ṭebbqen fell-ak leḥkam n ccreɛ n lislam. Remḍan yettas-d d inebgi n lḥerma, aggur deg useggas. Zzakat i win izemren. Izmer ad tafeḍ amdan iɛac yakk tudert-is, yakk lḥayat-is, almi yemmut jamais izekka. I ma yella iɛac d aẓawali, iɛac d axeddam normal, ur ittezekka ara, normal, ur yettḥasab ara Rebbi subḥanahu. Lḥiǧ kif kif. I win izemren, لمن استطاع إليه سبيلا, ma yezmer umdan, ur yezmir ara, xaṭi. Walakin taẓallit xemsa tikkal, xemsa tikkal mkul ass. Ur tesɛi lkunji, ur tesɛi walu, xemsa tikkal mkul ass. Taẓallit-agi, ṣafi, lidalik ma nṭewwel fell-as di ddurus, tesɛa lḥeqq. D lḥeqq-is, u mazal ad nkemmel i ssujud mbeɛd ssehw, amek nxeddem ssujud ssehw, amek yiwen ɛerqent-as. Iẓẓul xemsa di lɛica, neɣ lmeɣreb iẓẓul-as rebɛa, neɣ lemtel, matalan, ixdem sin rrukuɛ deg yiwet n rrekɛa, neɣ ixdem tlata n ssujud, ixdem zzyada neɣ nnuqṣan, ad nexdem ssujud ssehw, ad nexdem listixlaf, yiwen ma yella, yeɛni limam yesɛa leɛder bac ad ifaṣ iẓẓal, amek أحكام الاستخلاف, aṭas n temsal n tẓallit, صلاة، أنواع الصلوات الأخرى، صلاة الحاجة، صلاة الاستخارة، صلاة كذا، صلاة، mazal neqqim i tẓallit, xaṭer taẓallit, am akka d-nniɣ, d asalas alemmas, d tagejdit tameqqrant di ddin, الصلاة عماد الدين. Daɣ ad kent-d-iniɣ yiwen n wawal, ay atmaten, taẓallit deg-s akk xemsa terkizin-agi d-nniɣ, les cinq piliers de l'islam, xemsa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Taẓallit, Remḍan, zzakat, lḥiǧ. Wigad-agi d tirkizin n lislam. Llant akk di tẓallit, هكذا قال العلماء في كثير من تفاسير-nsen, yenna-k ma tekkreḍ ad tẓalleḍ. Ma tekkreḍ ad tẓalleḍ, yaxi, di tẓallit tella ccahadatan. Ad tcihdeḍ لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tella, hata. Déjà di liqama kan tchad. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Ṣafi déjà. Atan di liqama tebdreḍ لا إله إلا الله محمد رسول الله. Di ttaḥiyat ma d-teɣreḍ لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ṭayyeb. Ṣafi, attan terkizt tamezwarut tella di tẓallit. Tarkizt tis snat taẓallit, atan taẓallit, aql-ak rak tqum ṣṣalat, aql-ak di tẓallit. Tarkizt tis tlata d Remḍan. Amek yella Remḍan di tẓallit? Ma d ttaɛrif Remḍan, d acu lmeɛna-is leflani yuẓam? C'est-à-dire yuẓam, ur itett ara, ur itess ara, ur ixeddem ara سائر المباحات. Akka, yuẓam. Nekkni di tẓallit, aql-aɣ nuẓam. Tura mi neẓẓul lmeɣreb, yella ur yezmer yiwen ad yečč, neɣ ad isew. Ad yeddem akka taqerɛet n Saɛida, gar snat rrekɛat ad isew. La, la, ad tebṭel tẓallit-ik. Ṣafi, aql-aɣ nuẓam nekkni di tẓallit. Nuẓam di qis rebɛa rrekɛat, neɣ tlata, neɣ ḥseb taẓallit. Ṭayyeb, i zzakat? Zzakat tella daxel n tẓallit. Amek? Nekkni aytmaten, acu lmeɛna n zzakat? Win yesɛan matalan f udrim, yeɛni, win yessawḍen nniṣab n udrim ad izekki. Ad izekki. Yessaweḍ nniṣab, ama di lmal, ama deg izgaren, ama di kullec, ama di tament, ama di zzit, ama akk, yeɛni, zzakat, ma yewweḍ nniṣab, llant ccuruṭ n zzakat, ilaq bab-is ad yessufeɣ zzakat. Nekkni d acu nzekka di tẓallit? Nzekka tudert-nneɣ. Ulac acu yeɣlin am tudert, leɛmer. Leɛmer-nneɣ, tudert-nneɣ teɣleb kulci. Teɣleb adrim, teɣleb izgaren, teɣleb tifunasin, teɣleb tistan, teɣleb lmal, teɣleb kullec. Tudert-nneɣ. Am akken, win akken umi yekteb Ṛebbi teɣzi n leɛmer, almi d lmeɣreb ad iẓẓal lmeɣreb. Aql-aɣ nettɛic, aql-aɣ di Ɛẓazga, Allah ibarek, newweḍ, yefka-aɣ Ṛebbi teɣzi n leɛmer, newweḍ ad nẓall lmeɣreb. Ad nzekki tudert-nneɣ neɣ leɛmer-nneɣ s wacu? Mačči s wedrim. Xaṭi, s tẓallit. Tura ma yekteb Ṛebbi, yefka-aɣ Ṛebbi teɣzi n leɛmer, ad d-taweḍ lɛica. Ad neẓẓal, ad neẓẓal lɛica. I ma nekker-d azekka lefjer, ad neẓẓal. I ma nkemmel alma nɛac almi d ṭṭhur, ad neẓẓal ṭṭhur, wa hakada. Daɣ ad d-mmektiɣ wigad ur neẓẓal ara msakit, Ṛebbi yehdihum, ncallah. Ṛebbi, msakit aḥlil. Hakada, yelḥa kan. Yiwet la ligne. Normal. Yečča, yeswa, yeṭṭes, si lqahwa ɣer tayeḍ, si ssuq ɣer wayeḍ, si lfusi ɣer wayeḍ, ufrat. Ḥlil, Ṛebbi yehdihum, xaṭer ulac lɣafel am winna umi iruḥ uyerruj ameqqran, ras lmal, iruḥ-as. I lfayda ma tusa-d, maɛlic, ma d-tusa, i ma yella ras lmal iḍeyyeɛ-it, ras lmal yeffeɣ-as afus. D tagi d axeṣṣar. Walakin lɛebd, taẓallit t-id-tesmektay xemsa tikkal deg wass. Ṣafi atan, aql-aɣ ad nzekki tudert-nneɣ s tẓallit, ad nzekki leɛmer-nneɣ, lḥayat-nneɣ. I lḥiǧ? Ah, lḥiǧ, acu lmeɛna-s lḥiǧ? Win iruḥen s axxam n Ṛebbi, ad ixdem larkan n lḥiǧ. Ad d-yili lfan iḥuǧǧ-d. Ah, nekkni aql-aɣ di Ɛẓazga, amek d-nḥuǧǧ? Mi ara nettarra akka lqebla, Lkaɛba Ccarifa, Lkaɛba-nni umi ṭṭewwifen. Tura kan, nekkni aql-aɣ dagi, tura xedmen ṭṭawaf. La yenqaṭiɛu ṭṭawaf illa weqt ṣṣalat. Ṭṭawaf akka, ṭṭewwid, ugad yettẓallan dinna, illan deg uxxam n Ṛebbi, di Lkaɛba Ccarifa, xeddmen ṭṭawaf. Nekkni, à distance, ɛan buɛd. Mi d-iḥḍer ad neẓẓal, nestaqbilu lqibla, ad neẓẓal ɣer lqebla, ɣer Lkaɛba Ccarifa, di Mekka Lmukerrama. Ṣafi, finalement, yakk les cinq piliers, yakk tirkizin i xemsa n lislam, llant di tẓallit. Taẓallit, tagejdit n ddin. Ah, tura d-yini yiwen, beɛd lmuqeddima-agi, amek, d acu ssebbat aɣ-issiwḍen bac ad nexceɛ? Llant aṭas n ssebbat. Ahem hadi lasbab. Bac bnadem ad itxecceɛ, ilaq ccerṭ amezwaru ad yerr di lbal-is belli atan ay ixeddem yiwet n lɛibada meqqren aṭas, yesɛan azal aṭas d ameqqran. Tagi cbi Rebbi, nesɛa-tt yakk. Semḥet-iyi, les étudiants ara yesɛeddin lbak. Puisque d lbak, isem-is lbak, alors ikcem deg yiwet l'atmosphère d leɛǧeb. Waḥed lxucuɛ, wigad yeqqaren, ma ḍra, wigad yefkan i jjiḥ, xaṭi. Yetxecceɛ, ihegga iman-is, prêt, xaṭer yeqqar lbak. Inebgawen, akin ttuhar d inebgi, yakk adewwar-nni, ukada, les réceptions, walu, ad concentriɣ f lbak. Sɛiɣ lbak. Ad tafeḍ imi imawlan txeccɛen. Txeccɛen, tekcem-it akk lqelqal, akk le stress-nni, heggi-d, heggi-as amek ara iɣer, ur tettqelliqet ara, ur ssakket ara lxedma, ma d taqcict, ur s-qqar ara ruḥ ad tseyyqeḍ, ruḥ ad tessewweḍ, eǧǧ-iten tranquille. D acu-t wagi? Nexceɛ i lbakalurya, d ḥaǧa yesɛan azal tagi f leqraya, ɛla kulli ḥal. Daɣ ad tafeḍ yiwen ikcem, yesɛa négociation di un projet d'1 milliard neɣ 3 milliards. Ay txecceɛ ya ḥbibi, ad iẓer akk les experts. Aql-i ad kecmeɣ ass-agi, sɛiɣ rendez-vous muhim à 4 heures, à 4 heures, hein? Ah, ma fiha kalam, jamais ad rater. Ah, l'occasion tagi ad rater. Acu yeqqar, sɛiɣ un projet ad négocier akked yiwen izmer une affaire de 3 milliards. Iruḥ s yiwen lxucuɛ swaswa. Ur s-yettfat lweqt, iheggi iman-is, iseqsa les experts, imusnawen, les comptables, mec ɛaref, yewwi-d akk dossier bien, ila axir. Maɛlic, a sidi, tiɛin Rebbi. Nekkni, a aytmaten, d taẓallit. D Taẓallit, ṣafi ad nerr di lbal-nneɣ belli aql-aɣ ad nexdem lxedma igerrzen aṭas, umi yefka Rebbi azal, umi yefka Nnbi azal, ilaq ad s-nefk azal. C'est logique. C'est logique. Tagi d ccerṭ amezwaru bac ad netxecceɛ. Ccerṭ wis sin, ad d-nmekti lajer-is. Ah, bonne affaire, a jmaɛt lxir. Même tagi d l'affaire. Tesɛa lajer. Puisque tesɛa lajer, ilaq ad nprofiti. Ilaq ad nprofiti. Ad d-nawi lḥasanat. Cinq fois, ya ɛajaba, i nesɛa les occasions ad d-nawi lajer. Bac yawm lqiyama ad yaẓay lmizan-is lḥasanat. Ma ẓẓay lḥasanat-ik, mebruk ɛlik. Ma xfifet, terwi fell-ak. Alors, atan. Tagi tis snat, ad ɣ-tɛiwen di lxucuɛ. Tis tlata ara ɣ-iɛiwnen f lxucuɛ, d acu-tt? Mmekti-d belli aql-ak gar ifassen n Ṛebbi. Aql-ak gar ifassen n Ṛebbi. Yiwen seg warraw n Sidi Ɛli, radiyallahu anhu, Limam Lḥasan, mi yekker ad iruḥ ad yetweḍḍi, déjà di lwuḍu, yettbeddil wudem-is. Mi slan acu akka, s-iqqar: "Ttheggiɣ iman-iw ad qableɣ Ṛebbi. Ttheggiɣ iman-iw ad qableɣ Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall di tẓallit." Ṣafi ad d-temmektiḍ belli aql-ak gar ifassen n Ṛebbi. Tagi d tis tlata, ad k-tɛiwen f lxucuɛ. Tis ṛebɛa ara ɣ-iɛiwnen f lxucuɛ, التجرد من شواغل الدنيا، من هموم الدنيا. Akken iqqar Ccix Ccarud, fell-as yeɛfu Ṛebbi, yenna-k ilaq ad neǧǧ ddunit am akken neǧǧa isebbaḍen-nneɣ dihin di berra. Neǧǧa-ten-in. Alors, nekcem i tẓallit, ṣafi. Sigi, ur k-qqareɣ ara dɣa 100%, sebɛed au maximum. Xlaṣ. C'est pour ça ur yelha ara lḥadit-nni, ad d-kecmen sin tlata, kecmen-d ɣer lǧameɛ, mazal l'affaire-nni, ɛla balek l'affaire-nni, donc, c'est normal, l'affaire, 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 l'affaire. Ccix ad Allahu akbar, kul mazal tettkemmil les affaires. Xaṣi, xaṭi, nekcem-d lǧameɛ, xlaṣ, nekcem amkan, وطهر المساجد، الله يبارك، نتمتع بطهر المساجد وأنه مكان العبادة إلى آخره، إلى آخره. صافي، الإنسان يتجرد، ad yessebɛed, يطرد شواغل الدنيا، هموم الدنيا، ad yebɛed s tlufa n ddunit. Tagi d tis ṛebɛa. Tis xemsa ara ɣ-iɛiwnen f lxucuɛ, مهمة جدا، نجتهد في إحضار القلب، bac نستحضر القلوب. Ula d aseɛdi ireggel, yettruḥu ad hili, yetqelleb, yettneqlab. Ad nsiyi mi nekcem lǧameɛ bac ad nẓall, neɣ mi deg uxxam-nneɣ, ul-nneɣ ad t-id-nejmeɛ. Qqaren-as حضور القلب. Ad d-nejmeɛ ul-nneɣ bac ad t-id-nheggi i tẓallit. Nnuqṭa tayeḍ ara ɣ-iɛiwnen f tẓallit, استشعار عظمة الله. Ilaq ad d-nmekti belli Ṛebbi subḥanahu ɛaḍim. Tagi mačči d tin ad d-nini belli aql-aɣ gar ifassen n Ṛebbi kan. La, la. نستشعر بأن الله عظيم. Xaṭer ma d-temmektiḍ Ṛebbi subḥanahu ɛaḍim, لا تخفى عليه خافية. Yeẓra l'invisible et le visible. Iwala kullec. Les sentiments, le cas, فبالتالي, attention. Attention. Lukan yiwen deg-neɣ ad yeqqim deg yiwen umkan, ad s-yini tesɛa amkan-nni yesɛa les caméras. Ur tent-iwala ara anda llant, ɣer di ɛas iman-is. Dxaka. Ad iwali. Yeẓra belli amkan-inna llan deg-s trois caméras. Dɣa wellah ma yeẓra anda tekka la caméra, ad iɛas iman-is, ad iheggi iman-is, ukan. Tagi d lkamira n bnadem. U Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, الذي يعلم السر وأخفى. الله عظيم سبحانه وتعالى، استشعار عظمة الله وشرف المقابلة، شرف كبير، أنه Ṛebbi subḥanahu ad tqableḍ, d kečč ad t-iqabel. Aql-ak gar ifassen-is ad tqableḍ. D acu daɣ yettɛawanen daɣ f ḥuḍur, f lxucuɛ? التدبر. تدبر معاني القرآن. Sawa kečč i d-yeɣran Leqran, neɣ tesliḍ i ccix yeqqar Leqran, sigi ɛreḍ bac ad tfehmeḍ awal n Ṛebbi subḥanahu. Matalan, mi d-yenna Ṛebbi: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Snat layat-agi kan. Sliɣ, subḥan Allah, Ṛebbi yenna-d: قد أفلح. Di taɛrabt, ay atmaten, ma yusa-d mbeɛd قد فعل مضارع. Wagi nek تفيد التشكيك والتقليل. أداة التشكيك والتقليل. Ma yella yusa-d deffir-s فعل ماضي, yeɛni d lfiɛl iɛeddan, dagi meɛna أداة التحقيق. Mi ara d-tiniḍ فلان قد يفلح, قد يفلح, agi فعل مضارع, meɛna balak ad yerbeḥ, balak ad yenǧeḥ. Ad d-tiniḍ قد يأتي, balak ad d-yas, balak ad d-yas. Ima ad d-tiniḍ قد أتى, أتى neɣ جاء, yusa-d, yusa-d. Mi ara d-tiniḍ قد أفلح, Meɛna yerbeḥ, yefleḥ, yenǧeḥ, sûr. Ṣafi Ṛebbi yenna-d: قد أفلح المؤمنون. Lmumnin neǧḥen, rebḥen, sûr. Anwi? الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ṣafi Ṛebbi subḥanahu icudd rrbeḥ ɣer lxucuɛ, ɣer lxuḍuɛ, ɣer tadellul n Ṛebbi subḥanahu, ila axir. Ma sleɣ ccix iɣra-d laya-yi, u nekk dinna ttqeṣṣireɣ, la xeddmeɣ lmux-iw, rǧiɣ anda yelɛeb akk, anda yelɛeb, xaṭi. Ṣafi ttadabbur maɛani Lqur'an Lkarim, wagi yesɛa lxucuɛ. Nnuqṭa taneggarut, mmekti-d, neɣ ma qbel axira, ttwali zdat umkan anda ttẓallaɣ, mawḍiɛ ssujud. Ad kkreɣ ad ẓreɣ Allahu Akbar, mačči ad ttwaliɣ akka distance, 10 mitrat ar zdat, neɣ ad ttwaliɣ akka, xaṭi, neɣ ad ttwaliɣ à gauche, neɣ akka s igenni, xaṭi. Concentré, allen-ik ad ruḥent mawḍiɛ lxucuɛ, anda ara, mawḍiɛ ssujud, anda ara tesǧeddeḍ, anda tesǧeddeḍ akkenni, allen-ik dinna. Ilaq la plupart du temps akkenni. Tura ma ffɣent-k wallen-ik akka sya u sya cwiya, Allah ɣaleb, ça arrive. Mais ilaq la plupart du temps tẓallit-ik ad tkunsuntriḍ, allen-ik ad fersent neɣ ad ttwalint amkan da tesǧeddeḍ. Nnuqṭa taneggarut ara iɛawnen ɣer lxucuɛ, mmekti-d balak d tagi d taẓallit taneggarut. Allahu Akbar. C'est possible. Wara yeḍmen aytmaten tura, wi izemren dinna ad yeḍmen ad nẓall lɛica? Wala waḥed. Bon, yezmer ad k-yini lɛica tqerreb. Wacu s mazal ara aṭas. Normalement, malak lmut, sima d-iddimari, sima d-yaweḍ, yeɛni, aql-i di sakarat, balak, wallah walu. Aṭas n yimdanen ad ixdem akka, ad iruḥ ad ixdem akka, Allahu Akbar, ssalamu ɛlikum. U qiṣaṣ ɣriba, qiṣaṣ ɣriba jiddan ṣrat. Tafeḍ yiwen iruḥ yettaɣ luḍu, ṣṣeḥḥa-is normal, qbel ad iruḥ ad yini Allahu Akbar, ad iẓẓal, atan iruḥ. Idan, melmi teẓẓulleḍ taẓallit, err di lbal-ik d tagi d taneggarut. Xaṭer toujours taneggarut-nni ad tesyeḍ amek ad tt-txedmeḍ bien, ad teẓẓalleḍ bien. D ṣṣeḥ, bnadem ad yettu, ad yeɣfel, ça arrive. Ur d-qqareɣ ara ad truḥeḍ di lxayal. D nekkni d lɣaci, d bnadmin, d ḍḍuɛafa, ad neɣfel, ad nettu. Walakin ɛla laqal, ttmekti-d belli balak d tagi d taẓallit taneggarut. Alors, madam d taneggarut, ilaq ad tt-ẓẓalleɣ kima yelzem. I kima yelzem, ad xedmeɣ tazmert-iw, wallahu aɛlam. Tigad-agi ɣiɛun taẓallit. Tura da, parmi lumuṛ ɣiɛun taẓallit, ad nissin cwiya lfiqh. Ad nissin lfiqh. C'est pour ça, ders-nni iɛeddan, nehḍer-d fara'iḍ n tẓallit, lfara'iḍ newwi-tent-id. Tis snat, ssunan, ssunan, nḥemmel akk les options, nḥemmel akk di kullec, ya, ya. Ad tesɛuḍ axxam, ad s-tiniḍ climatisé, kada, kada, tesɛiḍ ṭumubil, ama d abik climatisé, ama d abik, ḥi ula di lɛibadat, ilaq ad nesɛu cwiya les options. Mačči kan apipiri kan, ad ṭṭfeḍ le dernier choix. Ilaq le premier choix, xaṣṣatan di lɛibadat-nneɣ. Tura sagi aytmaten, ad nebdu, ad nexdem snat tenqiḍin. Tanqiḍt tamezwarut, ad nehḍer ɣef mekruhat ṣṣalat. Tis snat, mubṭilat ṣṣalat. Mekruhat ṣṣalat, acu meɛna mekruh? ما يثاب الإنسان على تركه ولا تفسد الصلاة بفعله. Wagi lmeɛna-is lmekruh. ولا عقاب على فعله. Acu lmeɛna lmekruh? Lmekruh, meɛntaha ma yella ixdem-it, ur yesɛi ara lɛiqab, ur yesɛi ara ddnub. Hata. Ma ur t-yexdim ara, yesɛa lajer. Ma ur t-yexdim ara, yesɛa lajer. Ma yella yexdem-it, لا سجود عليه. Xaṭer ad nehḍer beɛd sujud ssahw. Mačči ass-agi, ders wayeḍ. Sujud n tatut. D acu-tent lecɣal i imekruhen di tẓallit? Ur lhint ara. Ma txedmeḍ-tent, mačči d leḥram. Ma txedmeḍ-tent, taẓallit-ik ur tebṭil ara. Walakin d lmekruhat, beɛɛed fell-asen, janeb-itent au maximum. Tamezwarut, ilaq ur tt-nxeddem ara, ilaq ur tt-nxeddem ara, الالتفات في الصلاة. Am akka d-nniɣ qabla ḥin, lɛebd mi yekker ar tẓallit, yettwali, ccɣel d rradar. Iwala à gauche, à droite, s igenni, yettwali kullec. Ayen iḥerken iwala-t. Izmer ad d-yefk même témoignage-ines, ad d-yefk cchada-ines, parce que iwala. Iwala. Xaṭi. النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن التفات الرجل في الصلاة. Nnan-as: "Ya Rasul Allah, ma nettwali yiwen yettxezzir akk sya u sya, yettwali sya u sya." Yenna-yas: "إنما هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد." حديث صحيح رواه الإمامان النسائي وأبو داود. Yenna-yas: "D cciṭan yettaker-as taẓallit-is." Yettaker-as. Gar tacciwin, entre parenthèses, amakar, ssariq yettaker ayen ɣlayen. Ad yaker ddheb, lfeṭṭa, idrimen. Cciṭan acu yettaker? Yettaker liman, la foi. Yettaker liman, yebɣa ad yaker liman seg wul-ik. Yettaker si tẓallit-ik. Ma yufa amek ay profiter ad yaker akk taẓallit-ik, ad tt-yaker. Ma taẓallit teṭṭef 3 minutes, lukan ad yaf ad k-yaker 2 minutes, ad k-d-yejj kan 1 minute. Ma yufa ad yaker 3 minutes, ad t-yawi yakk. Dɣa akken irbeḥ di l'affaire. Alors, Nnbi صلى الله عليه وسلم ibeggen-aɣ-d, yenna-d: "إنما هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد." Yettaker si tẓallit. Atah. Am akken yettaker si Remḍan, yettaker si zzakat, sina madabik senqes ciṭṭaḥ, yettaker di lḥiǧ, di l'arkan, yettaker. Xaṭer netta ad iwali amek ad k-yessemneɛ, ad k-yini: "Ḥbes, ur ttẓalla ara, ur ttzekki ara." Ma tɣelbeḍ, ur yettayes ara, ad s-yini, toujours yid-k. Ad iseyyi amkan. Pour ça, yiwen wass, yiwen yesɛa 61 si leɛmer-is. Almi 61 si taẓallit. Avant, jamais yeẓẓul, yenna-k jamais ẓẓuleɣ walu. Yenna-k même Remḍan, ttuẓumeɣ asmi sɛiɣ 12 n sna, 14 n sna, qbel ad faqeɣ. Asmi faqeɣ, ǧǧiɣ Remḍan, ǧǧiɣ kullec. Almi d 61 sna, jamais yeẓẓul. Asmi yebda taẓallit, yenɣa-t lweswas, yesdiguti-t. Di lwuḍu, di tẓallit, ukad ila axirih. Mbeɛd yiwen wass steqsaɣ-t, nniɣ-as: "Ya dra, asmi telliḍ di ttbaren, di leqhawi, akk lecɣal-nni zik?" Yenna-k: "Wellah, lliɣ normal. Tura yessufri-yi." Nniɣ-as: "C'est normal. Asmi telliḍ di ttberna, yeǧǧa-k tranquille. Parce que yeḍmen, aql-ak deg ucekkar-is, yewwi-k kaḍ, dayen. Mi asmi yerna keččini 61 sna ya, tefkiḍ-asen ṭṭmeɛ, teɛ ṣṣeḥ. Ɣelben, 61 sna jamais tẓulleḍ, c'est normal." Zhan wulawen-nsen cwiṭ, la s-qqaren: "Wagi nneɣ." D'un seul coup, tẓulleḍ. Dɣa ceggɛen-ak-d, ma akken kent-nniɣ ass-nni, général, mačči caporal. Iblis yesɛa le grade général. 61 sna ur k-ceggɛen ara caporal, neɣ aǧundi amecṭuḥ, ilaq ad k-ceggɛen cciṭan ameqqran. C'est pour ça iqelleq-ik. Ata wawal. Ṭeyyeb. Walakin, smeḥt-iyi aytmaten, dagi lɛulama neqcen kra n temsalt. Ma yella yiwen iḥerrek tiẓallit, iḥerrek walu kan akka, akka, taẓallit ur tebṭil ara. Ur tebṭil ara. Mekruh. Sauf ma ḥerrken iḍarren-is. Cuf lfuqaha. Ma yella iḍarren-is beddlen akk si lqebla. Llan akka, mbeɛd, hop, démarrin. Xedmen marche arrière, mačči marche arrière. Ruḥen akka à droite, neɣ à gauche, neɣ dinna. Taẓallit-ik tebṭel. Ṣafi, ma yella d iltifat kan, wagi mekruh. Ṭeyyeb, ad nuɣal s ayen nniḍen. Tis snat, التخصر في الصلاة. Acu lmeɛna التخصر في الصلاة؟ Xaṭer نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الخصر في الصلاة. حديث صحيح رواه الإمام البخاري. Lxeṣr, yiwen ma yella ad iẓẓal, ad isers afus-is akka dagi. Ccɣel cowboy. Ad ixdem akka. Hat. Maɛlic, dagi tqedder. Ad ixdem akka. Hat. Ad ixdem akka. Afus-is akkagi, akka. Neɣ ḥetta mi ara iḥerrek, matalan, ad tafeḍ yiwen di tẓallit, yaxi tura ma neẓra akka di ṣṣef. Hata. Yiwen ad tafeḍ ixdem akka, icudd iḍarren-is, am akken ittewcudd. Tagi ur telha ara. Neɣ wayeḍ ad ixdem akka tisewsa au maximum. Neɣ wayeḍ ccɣel tin lkarat ihegga, wis amek d-ihegga iman-is. Akid lfuqaha, inna-ak: وكأنه في نزال. C'est-à-dire ixdem-as i tẓallit-nni, bon, ass-nni ass-agi ad s-xedmeɣ akken. Ad ixdem kra n les gestes akkenni, lhan di lkarat, lhan, ur lhan ara di tẓallit. Normal, ifassen-ik normal, mačči d concentré mliḥ ad ixdem kra n les gestes, tigad-agi yakk ur lhint ara. Ṭeyyeb a sidi, التخصر في الصلاة, tagi mekruh. Tis tlata, تشبيك الأصابع neɣ فرقعة الأصابع. Aṭas di tẓallit, ikumaṣi ad ixdem akk akka. Smeḥt-iyi mi xedmeɣ le geste-agi bac kan nefhem. Xaṭi. Mekruh. Tis rebɛa, غمض العينين. Ad tafeḍ yiwen itteqqen allen-is. Mi yekker, الله أكبر, ad yeqqen allen-is. الحمد لله. Yeqqen-itent yakk. Alors tagi xaṭi. Xaṭi, mekruh. Nnan-d lɛulama, siwa ma yella iwala ḥaǧa تلهيه عن الصلاة. Ad tejreḥ ul-is, neɣ ad tejjini ɣef tẓallit, neɣ يغمض عينيه akka مؤقتا. Ad iqqen allen-is kan akka, bac ur yettwali ara. Matalan, لا حياء في العلم, yiwen zdat yesǧed, tban-d lɛewra-ines, ad teqqneḍ allen-ik, وأشياء كهذه, ayen yeɛnan ad k-ijinin, tikwal, smeḥt-iyi a les jeunes, tikwal tesɛam kra n itrikuyen, publicité-nni, d ajernan, i teddɣeḍ annect-ilat. Allah ɣaleb, meqqer tura, smeḥt-iyi a les jeunes, Allah ɣaleb, ya ṭaleb, ad neqra cwiya di lfiqh. Yeɛni, lɛebd, ayen akk ara ileften الانتباه neɣ يلهي الإنسان, يقدر يوصل لهذا المكروه. طيب, tis xemsa, رفع البصر إلى الأعلى. Tafeḍ yiwen yettwali d asawen. Acu ur yettwali ara lqaɛa, s igenni. Surtout ma yeẓra di berra. Di taddart akka, Allah ibarek, ad t-iɛjeb lebḥer, الله أكبر. Ih, yezha wul-is, lmujat, a sidi, yettwali s igenni, ma d asigna, ma d iṭij, xaṭi, yettwali ar sina. Nnbi صلى الله عليه وسلم, ḥadit Anas, yenna-as: ما بال أقوام يرفعون أبصارهم في صلاتهم. Yeɛni, yunker, s-iqqar acu-ten lqawm-agi, imdanen-agi irefden iẓri-nsen s igenni, akka, لينتهن عن ذلك أو ليخطفن أبصارهم. بعيد الشر، لتخطفن أبصارهم. Meɛna بعيد الشر, yezmer yiwen ad s-iruḥ iẓri-s. Lḥadit-agi ṣaḥḥa, رواه الإمام مسلم وأبو داود. Tis setta, الاعتماد على رجل واحدة في الصلاة، نرفع الواحدة على الأخرى. Ima tafeḍ yiwen ad iẓall f yiwen uḍar, f yiwen uḍar. Mačči am win akken yuɣen luḍu, di tẓallit imekta-d ḥeqqa aḍar azelmaḍ ur t-yessared ara. Dɣa yerfed-it. Ama imekta-d aḍar azelmaḍ ur t-yessared ara. Au lieu bac ad iruḥ ad yaɣ luḍu, xlaṣ, huwa yiwen am wagi tebṭel tẓallit-is. Netta yejtahed, yebded f uḍar ayeffus. Bon, wagi yetweḍḍa, pas de problème. Mi wis sin-agi, non, irfed-it. Ccɣel iffeɣ si leḥsab, wagi xaṭi. Tagi mekruh. Neɣ ad tafeḍ yiwen, mačči ad irfed aḍar-is, ad issers aḍar-is f uḍar-is. Aḍar-is, ayeffus f uzelmaḍ. Am akken issers afus ayeffus f uzelmaḍ, issers daɣ aḍar ayeffus f uzelmaḍ. Tura ma yeččak-id cwiya akka tkemzeḍ akkagi, la ḥaraǧ. Des fois teččak-id akka ḥaǧa, mačči s ufus-ik, wis walaɣ yiwen tẓallit ikmez direct, iṣubb. Iṣubb asmi yekfa, neɣ semḥ-iyi ulac uɣilif, lxir ncallah. Déjà qrib t-iṭṭif, nniɣ-as iruḥ ad yeɣli neɣ acu. Yenna-ak ruḥ ad kemzeɣ. Acu i k-iṣubben alamma d, tṣubbeḍ akk armi d dihin? Yenna-ak ṣubbeɣ, ad kemzeɣ ad uɣaleɣ. Igerrez, ixeddem, yettali yettader. Alors, xaṭi, tagi daɣ mekruh. Ṭeyyeb, daɣ kif kif am akka diɣ tura, yiwen daɣ ad icudd akka iḍarren-is, ad ten-isdukkel, كأنه مقيد كما قال الفقهاء, am akken yettwacudd, neɣ ad tafeḍ ad ifreq iḍarren-is. إليك المطلوب هو التوسط والاعتدال. كل حاجة الاعتدال. إذا زاد الأمر على حده انقلب إلى ضده. يعني، إذا زاد الأمر على حده انقلب إلى ضده. Mkul ḥaǧa s lmizan-is, mkul ḥaǧa s ṣṣwab-ines. Tis sebɛa, العبث. العبث في أثناء الصلاة. Ama akka d-nniɣ di dders-nni iɛeddan, s tamart-is, neɣ s txatemt-is, neɣ s ssaɛa-ines, ad ixeddem akka ssaɛa, neɣ ad yettwali normal, llan lɣaci ḥaṣa, yettwali normal. Ad d-irfed aportable, ad iwali. Tagi d ayen iḍran. Ad d-iniɣ ayen iḍran, walaɣ-t imeḥkan-it-id thiqat. Portable, ad iwali ssaɛa. Tura ma yella yettṣuni akken neɣ yettɣenni, xir ad tessexsiḍ, xdem lḥaraka-nni a ḥbibi, xdem-itt. Wala teǧǧeḍ ad aɣ-yakk d wayen. Xaṭi. Xdem lgeste-nni la ḥaraǧ. Xdem lgeste-nni, sexsi-t. L'awla, anu amdan ad intabeh qbel, mi ça arrive yiwen ma yella yettu neɣ acu, ad t-yessexsi. Lidalik, aḥad l'a'imma yenna-ak di lǧameɛ-ines, kter les portables-agi, ttɣennin akk les portables, portables. Mbeɛd ass-nni mi yekker ad iẓẓal, ixi yeqqar, استووا استقيموا كذا وكذا، فإن كذا، من تسوية الصلاة، فإن من تمام الصلاة. Yenna-yas: استووا واستقيموا وأطفئوا, sexsit les portables-nwen, فإن إطفاءها من تمام الصلاة. Icudd-it ula les portables. Akka bac ad cfun mliḥ. Aɣleqt akk, yehdu Rebbi, les portables, seggmet iman-nwen, qeɛdet iman-nwen, sexsit les portables, bac ad yeqbel Rebbi taẓallit. Alors, Nnbi صلى الله عليه وسلم, حديث صحيح، حديث رواه الإمام مسلم، yenna-d: اسكنوا في الصلاة. Meɛnah, ilaq ad tɛiceḍ ḥala min ssakina, min rraḥa, mačči bḥaraka d lḥarakat s waṭas. Tis tmanya, daɣ mekruhet, التباطؤ في متابعة الإمام. Llan kra n yemdanen, ccix atan irfeɛ-d si ssuǧud, netta mazal-it yettkemmil. Ccix yekker, yebda lqira'a n rrekɛa tis snat, netta mazal. I telha tagi? Mekruh. Mekruh. Neɣ ad tafeḍ daɣ yiwen di rrukuɛ, ccix yerkeɛ, netta mazal-it, mazal-it. Tikwal alma ccix iruḥ ad d-yuɣal si rrukuɛ, ad d-yini سمع الله لمن حمده, bac netta ad iṣub, ad yerkeɛ. Xaṭi, limam ilaq ad t-netbeɛ. Ilaq ad t-netbeɛ. Lḥadit, ḥadit Abi Dawud, u Limam Nnasa'i, u Limam Ibn Maǧa, u yakk ssufɣen-t-id, neɣ ssawḍen-t-id. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا إلى آخره. Limam, ayɣer semman limam? Bac يؤتم به, yeɛni ad ittwedbeɛ, ad t-neḍfer, ad t-nedbeɛ. Ma ikebber, ad nkebber, ma yerkeɛ, ad t-nedbeɛ, ad nrekeɛ. Mi d-yenna سمع الله لمن حمده, ad d-nini ربنا ولك الحمد. Mi yesǧed, ad nesǧed, ilaq ad t-nedbeɛ. Mi isellem, ad nsellem. هذا هو. Wagi d le rôle neɣ dawr limam. Tis tesɛa, سجود المصلي على شيء من ثوبه إلا لضرورة. Ad tafeḍ kra n yemdanen ad iẓẓal, mi iruḥ ar ssuǧud, dɣa tacḍaṭ-agi ad tt-yezwir, netta ɣef lqaɛa, ad tt-yezwir. Allahu akbar. Mi d-yekker, daɣ ad tt-id-yerr, daɣ ad tt-yerr. Ṣafi, ay ixeddem tacḍaṭ-nni-ines. Neɣ d aqendur-is, yeddem aqendur-nni, hop, ad t-izwir zdat, dɣa ad isǧed. Tagi llan wid tt-ixeddmen. Walakin tagi mekruh, mekruh. Sauf ma yella d asemmiḍ, amkan ad teẓreḍ f lkarlaj d tasemmaḍt, neɣ f lkarlaj yerɣan. Ata. Dinna la ḥaraǧ. Ad awiɣ ḥadit Anas, yenna-d: كنا نصلي مع رسول الله. Wallah, mi ɣriɣ lḥadit am wagi, as-qqareɣ ma rezgen, ya saɛdkum. Ṣṣaḥaba, mačči كنا نصلي مع رسول الله. Allah ya Rebbi, Allah. كنا نصلي مع رسول الله. Ttẓallan akked Nnbi صلى الله عليه وسلم في شدة الحر. Atan dagi d anebdu. D anebdu, mačči d anebdu Tizi Wezzu, d anebdu di Mekka neɣ di Lmadina. Yeḥma mliḥ lḥal. فإذا لم يستطع أحدنا, ma yiwen deg-neɣ ur yezmir ara, أن يمكن وجهه من الأرض. C'est-à-dire, un support, ur tezmireḍ ara, ma ulac ak-iruḥ am lxucuɛ, ad tesserseḍ aqerruy-ik f ayen yerɣan akkenni, yewɛer a jmaɛet lxir. Neɣ ayen semmḍen mliḥ, semmeḍ, amkan semmḍen mliḥ. Yenna-yak, فلم يستطع أحدنا أن يمكن وجهه من الأرض. Yezmir akken ad yesǧed. بسط ثوبه فسجد عليه. بسط ثوبه, yeɛni ama d aqendur-is, ama abernus-is, neɣ leɛbaya-ines, ad tt-yessers akka di lqaɛa, ad tt-yezwer bac ad yesǧed fell-as. Ṣafi, d acu la conclusion? Ad d-yini mekruh i yiwen ma tt-ixeddem kan akka, bla ssebba. Ma yella d ḍarura, d asemmiḍ, amkan i f ad tẓalleḍ, neɣ yewwa yerɣa, dinna ijuz. Tis 10, التثاؤب في الصلاة. Lḥadit i d-nniɣ tura, ḥadit رواه الإمام داود, iṣeḥḥa. Tis 10, التثاؤب في الصلاة. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ḥadit Abi Hurayra, yenna-d: التثاؤب من الشيطان، فإذا تثاءب أحدكم فليكظم ما استطاع. Lḥadit yessufeɣ-it-id Limam Muslim. D acu-t ttatha'ub-agi, aytmaten? Win akken ara yeldin imi-s. Tettwali, wigi qqaren-as ttatha'ub. Melmi ay yetta'ab bnadem? Imma ma yeɛya, iɛawez aṭas. neɣ isufer aṭas yeɛya, neɣ yexdem aṭas, neɣ teččur tagi, lmeɛda. Ma teččur lmeɛda, teččur, teggunfli akkenni. Bnadem yebɣa ad yeṭṭes, yettata'ab. Dɣa ad yelli imi-s. Ad nuɣal daɣ alma taẓallit, wellah ar ddin-agi ack-it, wellah ar ack-it. Ttɣaḍen wigad ur nesɛi ara ddin, بكل صراحة. Ttɣaḍen ṣṣeḥ. Ttɛicen kan. Walit kan aytmaten, ddin, même les détails-agi, smeḥt-iyi, ur nettẓalla ara, ma yeɛḍes-d, ad yeɛḍes normal. Ma yeɛḍes, as-yini ṣaḥit. Akka, mačči akka. I win yettẓallan, s lweqt akka yettwalef lecyax, ukat ad-ddurus ila axiri, ma d yeɛḍes, acu ad d-yini? Lḥemdulillah. Acu as-yini win akken i s-islan? Yerḥamuk Allah. Acu as-yini wayeḍ? Ad d-bedreɣ yiwen ccix, smeḥt-iyi, ḥemmleɣ-t aṭas, u tḥemmlem-t aṭas, wigad t-yessnen surtout, Ccix Ḥmud Ḥembli. D lɛalem ameqqran, fell-as yeɛfu Rebbi. 33 ans yemmut, Allah yerḥem. Ustad-agi lǧamiɛa, duktur, yesɛa duktura n ddewla di lǧamiɛa n Tizi Uzzu. Ad ketbeɣ taktabt fell-as. Ad d-teffeɣ, ncallah, balak sya ɣer septembre ad d-teffeɣ. Ad d-tekteb, ncallah, ad d-teffeɣ. Alors, nniɣ-as i les étudiants, ḥkut-iyi-d fell-as. Ad ken-isɣer di lǧamiɛa, amek? Uran-iyi-d acu d-nnan. Nnan-d ccix-agi, surtout lweqt-nni taẓallit à peu près kan, smeḥt-iyi, ad tafeḍ l'amphi deg-s 500 neɣ 400, balak 10 i yettẓallan. 390 walu. Njerreb-it i lǧamiɛa lumuṛ-agi, a jmaɛet lxir. Rebbi yehdi ma xleq. D acu i d-uran? Nnan-d Ccix Ḥemmud, bac ur ɣ-issekrah ara ddin, yenna-k yiwen wass, matalan, ixeddem des techniques, yeɛni, c'est une méthode tagi, ilaq ad tt-neḥfeḍ fell-as. Yenna-k yiwen wass, yiwen deg-neɣ iɛḍes-d di l'amphi, l'amphi yeččur, iɛḍes-d. Yenna-k dɣa yenṭeq-d Ccix Ḥemmud. Yenna-yas, d acu ad d-tiniḍ? Dɣa étudiant-nni, anda yeẓra meskin? Ulac. Ça sent, ça répond pas, ulac. Yenna-yas a ccix, ur ẓriɣ ara. Yenna-yas ad d-tiniḍ lḥemdulillah. Dɣa yenna-d lḥemdulillah. Wiyaḍ, walu, kif kif. Yenna-yas acu as-tinim? Susmen. Yenna-yas as-tinim, yerḥamuk Allah. Mik, i kečč acu asen-tiniḍ? Yenna-yak, 20 secondes, yesɛedda-yaɣ-d les messages. Xaṭer nekkni newɛer cwiṭ Leqbayel, newɛer ciṭṭaḥ. Lukan wali ccix ihedder f ddin, acu k-yuɣen akka, kcem di lkura cwiṭ. Nessen lumuṛ-agi très, très bien. Yak akka. Yiwwas xedmeɣ dders di lǧamiɛa, taɛrif Lqur'an. Nniɣ-as Lqur'an d awal n Rebbi, susmen. Nniɣ-as inzel-d f Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, susmen. Nniɣ-as taɛrabt, inṭeq-d yiwen. Imaziɣen, ya. Zemreɣ ad s-iniɣ ciri ffeɣ, ad xedmeɣ fell-ak rapport, conseil discipline. Mi netta d amaziɣ, nekk d amaziɣ. Alors, iruḥ ad yi-d-yawi ka, ur ilaq ad yi-d-yawi ka. Yeffeɣ-iyi-d yiwet n tuffɣa ack-itt. Ayɣer s taɛrabt? D ccɣel-is. Lukan d-inzel s tmaziɣt, wellah ar mada bik. Leqran, lukan s tmaziɣt i d-inzel, c'est un plaisir. Normal. Mais d ccɣel-is, wac dexxalna? Lmuhim, bla ma kecmeɣ les parenthèses, ma ur keffuɣ ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ttatha'ub. Llan kra n yimdanen ur ttẓallan ara, mi ara yekker ad yeldi imi-s, twalim-t neɣ ala? Di tmeɣra n lǧanaza, ad yeldi imi-s, u ad s-yernu ṣṣut. Akka, mačči akka? Bla ma nniɣ-d, xaṭer d ayen icemten. Neɣ ala, aytmaten? Subḥan Allah! A mačči d izi ara ikecmen. Ad ikcem tzizwa, ad ikcem warẓan, ad ikcem. Ad yeldi imi-s akkenni, ad s-yernu s yiwet n ṣṣut. Walakin, entre parenthèses, llan kra yemẓulla di tẓallit, ccix yettẓalla netta, s-yesserḥ ṣṣut. Maɛlic, win ur nessin ara, maɛlic, mi s-yessawen xaṭi. Ya xuya, qawim, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, فليكظم ما استطاع. Yeɛni yuqawim, ad issi maximum, ad yerr, akka, بارك الله فيك، شكرا جزيلا. Hata zdat-neɣ. Un cas pratique, réel, concret, zdat-neɣ. Tewtem. Walakin aytmaten, yiwet lḥaǧa. Ma yella afus-agi yeffus, illa libre, s ufus ayeffus. Ma yella wagi mecɣul, s ufus azelmaḍ, walakin mačči akka, akka. Mačči s tdikelt. Normalement, tagi qqaren-as tidikelt. S tagi. S weɛrur-agi, akka. Akka. Ya imma akka, ya imma akka. Tout va bien. Ttatha'ub, tikwal yiwwas yiwen-ak, nekk mi kecmeɣ taẓallit, din i d-tessas lḥala-agi n Iblis, ad nuɣal ma d amcum-nni. Wallah, ma yebɣa ad nẓer lmexluq. Ur yebɣa ad nẓer, c'est pour ça xeddmen les problèmes. Tis 11, الحاقن، صلاة الحاقن، neɣ lḥaqib, neɣ qqaren-as daɣ lḥaziq. Cwiya msinagi yewɛer. Lḥaqib, neɣ lḥaqin, neɣ lḥaziq. Taẓallit-agi mekruhet. La ḥya fi lɛilm. Mara-k la ḥya fi ddin, ala, ddin yesɛa leḥya. La ḥya fi lɛilm. Ulac leḥya di tmusni. Yiwen tikwal yeṭṭef, yuɣ luḍu, mbeɛd, akramakum Allah, yebɣa ad iruḥ les toilettes. Iḥres-it-id. Imma aman n tasa neɣ akk ayen yellan daxel n tɛebbuḍt. Iḥres-it-id. Netta s-yini, wallah, surtout ma d asemmiḍ, yestewɛer akkenni ad yaweḍ luḍu. Ad xedmeɣ cwiya lkuraj, ad ṭṭfeɣ iman-iw. Walakin, mi yebda taẓallit, yekcem di les problèmes. Iɛuss iman-is akka, ccix ma iṭewwel cwiya, s-qqaren, a ccix, lukan inna aɛṭinak lkewter u terbeḥ. Akka ccix, yetqelleq, iḥar, akken ad yini ccix, sslam ɛlikum. Tawwurt teldi, yewweḍ, yewweḍ. Alors, tlata-agi n tḥal, imma lḥaqin, ma d aman n tasa, lbawl, ḥerṣen-t-id. Ma yella d ayen nniḍen, qqaren-as lḥaqib. Ma d aḍu-nni daxel, rriḥ-nni, qqaren-as lḥaziq. Mekruhet. Ya xuya, ruḥ braḥtek. Ɛawed-d lwuḍu-inek, mbeɛd ruḥ ad teẓẓalleḍ f yiman-ik. Tigad-agi akk umi teslam, qqaren-asent mekruhat ṣṣalat. Tura nekcem di lmubṭilat. C'est-à-dire, tigad-agi ad d-iniɣ akka tura, a win yesɛan yiwet, taẓallit-is tebṭel. Akken sin a winna, à refaire, annulé, tinna annulé. D acu-tent? Ad d-bedreɣ ahem lmubṭilat. Lmubṭil amezwaru, refḍu nniya. Nenna-d, ma tecfam ay atmaten, dders-nni iɛeddan, lfara'iḍ n tẓallit d nniya. Kul ḥaǧa d nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Refḍu nniya-agi, des fois, des fois, ad tebduḍ taẓallit, ad tafeḍ nniya-nni teffeɣ ul-ik. Tjerrbem cci-agi? Même di luḍu, tettaɣeḍ luḍu, mbeɛd tḥulfaḍ waqila acu i d-yeffɣen seg-k, tufiḍ tḥulfaḍ am akken nniya-nni teffeɣ ul-ik. Awa. Ad ɛiwdeɣ. Ɛiwed i lwuḍu-inek. Xaṭer nniya teffeɣ. Teffeɣ nniya dayen. Kul ḥaǧa d nniya. Teffeɣ nniya. Tuɣal d tarda, normal. Da taẓallit tuɣal mačči d taẓallit. Xaṭer teffeɣ nniya. Walakin semḥet-iyi. Ma tafeḍ yiwen, toujours nniya-ines merfuḍa. Toujours. Winna yekcem di lecɣal wiyaḍ. Yekcem di lecɣal wiyaḍ. Yesɛa leǧwab-ines weḥd-s. Yuɣal, yeɛni yesɛa ccek, yekcem-it lweswas. Tura ma yella merra f zzman, ça arrive. Tikwal truḥeḍ tettaɣeḍ luḍu, tebdiḍ kan luḍu, tḥulfaḍ belli waqila, dinna ruḥ ɛiwed luḍu-inek. Normal, ɛiwed nniya-inek. Di tẓallit, aql-ak ad tettẓallaḍ, mbeɛd tafeḍ tcukkeḍ s waṭas belli lwuḍu-inek yefsed. Neɣ waqila ur tessardeḍ ara iḍarren-ik, neɣ ifassen-ik, neɣ aqerru-k, neɣ acu, ur temsiḥeḍ ara ṛṛas. Dagi, nnan-d lɛulama, ida kan nniya teffeɣ ul-ik, taẓallit-ik tebṭel. Taẓallit-ik tebṭel. Balak mbeɛd ad neǧǧ lasila, balak ad d-fken kra n lixwa, yeɛni بعض الأمور اللي تدعم هذا الموضوع. Tis snat, تعمد ترك ركن من أركان الصلاة. Matalan, yiwen iɛemmed ur yerkiɛ ara, iruḥ direct, iṣubb ɣer ssujud. Neɣ iɛemmed yeǧǧa ssujud, iɛemmed, mačči yettu, iɛemmed, a sidi xedmeɣ yiwen yekfi. Taẓallit-is tebṭel. Neɣ iɛemmed عدم قراءة الفاتحة. Neẓra belli lḥadit dders-nni iɛeddan, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Surat Lfatiḥa, ilaq ad tt-id-teɣreḍ. Ad tafeḍ iɛemmed yiwen ur iqqar surat Lfatiḥa. Dagi taẓallit-is tebṭel. Tis tlata i ibeṭlen taẓallit, زيادة ركن من أفعال الصلاة. Matalan, ad yerkeɛ deux fois. Ad yerkeɛ, mbeɛd yerfeɛ من الركوع, ad yini سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد, ad iɛawed ad yerkeɛ, daɣ ad yali. Ala. Tura ma yella d tatut, ma yella tɛemmdeḍ zzyada, taẓallit-ik tebṭel. صلوا كما رأيتموني أصلي. Tebṭel tẓallit-ik, ilaq ad s-tɛiwdeḍ. Tis ṛebɛa, الأكل والشرب عمدا أو سهوا ولو قليلا. Yiwen ma yella la yettẓalla, yemmekta-d akken cwiya n lkufriṭ neɣ cwiya n ccukula teggra dagi, yugad ad tefsi, yejbed-itt-id, yenna-yas: "Maɛlic." Ad tt-nesɛeddi. Alors, xaṭi. Ur iǧuz ara. Ur iǧuz ara, xaṭer ma txedmeḍ akka taẓallit-ik tebṭel. Imi ayen akken illan gar tuɣmas, tikwal gar tuɣmas tafeḍ yeggra-d akka ciṭṭaḥ. Ma teččiḍ leɛdes, yeggra-d ciṭṭaḥ leɛdes akken iṣubb, xelliha ad iṣubb, braḥtu. Bṣeḥtek. Tin ur tebṭil ara taẓallit. Mi ma yella ad ddmeḍ lmakla ad teččeḍ, neɣ ad ddmeḍ taqaɛet n Saɛida ad tesweḍ, neɣ lkas, tagi tebṭel tẓallit-ik. Tis xemsa, الكلام عمدا ولو بكلمة واحدة. كثير من الفقهاء stxedmen-ik ولو بقولك نعم neɣ لا. Akken. Asiḍ, kečč aql-ak ad tẓalleḍ. الله أكبر، الحمد لله رب العالمين. Ikcem-d yiwen. Akken iḥeqqa, ṣaḥ-ik-id lḥiǧ aseggas-a, asiḍ. La. Xaṭi. Asiḍ, mriḍ passeport, asiḍ, xaṭi. ولو بكلمة واحدة. Xaṭer ḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: إن هذه الصلاة, taẓallit-agi, لا يصلح فيها شيء من كلام الناس. Akk imeslayen akk ixeddmen yimdanen la yeṣleḥ. إنما, taẓallit-agi, التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. حديث صحيح رواه الإمام مسلم. Meɛna taẓallit, ttesbiḥ, ttekbir, الله أكبر, سبحان الله، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى, d Leqran. Ma d awal wayeḍ xaṭi, ad d-tiniḍ anɛam, ala, ruḥ akka, ruḥ akka, tagi akk tebṭel tẓallit-ik, ma txedmeḍ akka. Ula d lɛulama, ولو بالتصويت بالفم. Ad tafeḍ tikwal yiwen ixdem ṣṣut s lfem, bla ma yenṭeq s wawal. Neɣ yennef, surtout ma nɣant-as, d asemmiḍ. D asemmiḍ. Iqujer akkenni. Ma yexdem akka, taẓallit-is tebṭel. Walakin, سبحان الله, nnan lɛulama, إلا إذا كان لإصلاح الصلاة، فإن هذا لا يفسدها. Kan isur limam, matalan, smeḥt-iyi, ma yella limam yettẓalla seg-neɣ, yettẓalla, mbeɛd, matalan, taẓallit rrubaɛiyya, ṣalat lɛica, matalan. Iẓẓul snat neɣ tlata, dɣa iqqim ar taḥiyat bac ad isellem. Ad s-yini سبحان الله, akka ara s-yini سبحان الله. Imi ur yefhim ara, sidi ur yefhim ara, ur t-yewwiḍ ara ṣṣawt, neɣ ur yeẓri ara acu ixuṣṣen, xaṭer tikwal s-yini سبحان الله ur yeẓri ara. Mačči dɣa mi s-yini سبحان الله dɣa yefhem. Yezmer ad ẓreɣ s lɣaci, ad d-yini سبحان الله, ma ẓriɣ acu s-xaṣṣen, acu. Hḍer-iyi-d mbeɛd. Ini-d kker ɣer rrekɛa tis rebɛa. Ini-d akka. Neɣ ini-d aql-ak tẓuleḍ tlata. Ma ṣalat lɛica. Hḍer-d. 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 Smeḥt-iyi, même tura ma di ttarawiḥ, matalan des fois, ccix ad iqeddem yiwen yeẓẓal s lɣaci, ttarawiḥ. Ad tafeḍ yettẓalla meskin, balak yetḥerreǧ, ruḥent-as layat, ruḥent-as, ruḥent-as. Ɛiwen-it akken tebɣiḍ. Dayen, ifat, iruḥ-as kullec. Mbeɛd dagi, ccix izmer ad s-yini, irkeɛ. Irkeɛ. Xalaṣ, yeɛni yekfi. Xaṭer balak win simi s-neqqar, nefteḥ ɛlih, as-d-nemmal ukana, iperturbi akter, yetqelleq akter, yeɣleḍ akter. Dagi limam daymen mazal ɛendu dawru fi lmesǧed, dinna, fi ṣṣalat ayḍan, ɛendu ḥeqq ad as-yini, rkeɛ. أو واحد من الناس, ad as-yini, rkeɛ, ad as-yemmel, ad as-yehder. Dagi d ṣṣalat لا تبطل. إلا إذا كان لإصلاح الصلاة فهذا لا يفسدها. Kan isur limam, dɣa بعض العلماء fkan-d lamtila-agi. أو يسلم الإمام سهوا, iẓul rkeɛtin isellem. Ad s-yini سبحان الله, ur yefhim ara. Insa ccix kker, rnu-d taẓallit. وقد حصل ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. بعد الصلاة nnan-as: يا رسول الله، هل كذا وكذا؟ وبعدين nnan-as: ikemmel, iẓul, mbeɛd ixdem sujud ssahw. Timsal-agi ad tenqec mbeɛd di sujud ssahw, neɣ sujud n tatut, yedder s wayeḍ. طيب a sidi, tis setta, نقض الوضوء أثناء الصلاة. Daɣ ma yella yiwen ixṣer-as lwuḍu, ur tettkemmil ara. Am akka d-nniɣ, ur ilaq ara bnadem ad isetḥi. Ad s-yini, puisque aql-i di tẓallit, setḥaɣ amek ara ffɣeɣ, ur ttsetḥi ara di lecɣal-agi. Xaṭi, ixṣer-ak lwuḍu, ffeɣ. Ruḥ ad d-taɣeḍ lwuḍu, as-d anda ayen d-tleḥqeḍ d aṭas, ayen d-tqeḍɛeḍ d aṭas. Nnabi صلى الله عليه وسلم, ḥadit Abi Dawud, yenna-d: إذا فسى أحدكم في الصلاة فلينصرف فليتوضأ وليعد صلاته. Normal, ɛadi. Ixṣer-ak lwuḍu, ruḥ a xuya aɣ-d lwuḍu, ɛiwed i tẓallit-ik, ufrat. Tis sebɛa, الفتح بالقراءة على غير الإمام. Dagi ma yella yiwen d yiwen yettẓalla. Tura ma d limam i yettẓallan, yeɣra-d Leqran, yeɣleḍ. افتح عليه. Yeɣleḍ. Matalan, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم ناجحون. Yeɣleḍ. Ini-as خاشعون. Wagi قد فتح عليه. Ad as-d-temleḍ anda yeɣleḍ. Tikwal tafeḍ yeqqar surat Lbaqara, yeffeɣ si Lbaqara, yeffeɣ, iruḥ ar Ali Ɛimran. Maca yiwen yenna-yas, mbeɛd, ixi ur ffiɣ ara si Leqran. C'est-à-dire, netta yetteffeɣ si ṣṣurt ar tayeḍ, as-qqaren a ccix, tɣelḍeḍ. Ini-as, ixi ur ffiɣ ara si Leqran. Walakin xaṭi, taẓallit, Leqran ɣer-k d akken yella, mačči si laya ɣer tayeḍ, matalan. Walakin ma yella yiwen yettẓalla dagi di lǧameɛ, lǧar-is, yiwen akka d amẓalla am netta, yettẓalla yeɣleḍ. Est-ce que ad as-tkurijiḍ i winna? Xaṭi, xaṭi-k, ḍebber aqerru-s. يدبر رأسه. Ḍebber rasu. Mačči d keččini, xaṭi-k. Xaṭi-k. Ḍebber aqerru-s. Melmi tekfam taẓallit, ini-as a leflani lewli, txedmeḍ kra n dégâts. Alors, mel-as. Tura ma yella lɣelṭa i yexdem, tebṭel tẓallit-is, dɣa as-iɛiwed. Ma yella d ssuǧud, ini-as xdem ssuǧud. Mi mačči kečč ad tettẓallaḍ, u ad tefkeḍ tameẓẓuɣt i wigad yettẓallan ar deffir-k, u ad tettkurijiḍ. Ṣafi, dinna kečč d acu txeddmeḍ? Tettẓallaḍ neɣ tettkurijiḍ? Ẓẓall kan iman-ik. Akka. Yiwen n wass akken nniɣ-as, a weddi, am tnehreḍ n ṭumubil. Nehreḍ ṭumubil, tmuqleḍ wiyaḍ. Ya weddi! Mačči tnehreḍ n ṭumubil. Qqaren di lemtal bac ad ṭṭfen lɣaci, ɛassen imasen, akini, ad tnehreḍ xemsa n ṭumubilat. Ṭumubil-ik, ṭumubil à droite, à gauche, ar zdat. Oui, bac ur txeddmeḍ laksida. Mi dagi قياس مع الفارق, dagi aql-ik taẓallit. Ṣafi, taẓallit tlemmast, mbeɛd fteḥ imeẓẓaɣ-ik, rju. Win iɣelḍen, kuriji, kuriji. Teqqimeḍ i correction, kečč mbeɛd aql-ak-id taẓallit xaṭi, ما تفتحش على الجار نتاعك. افتح على الإمام فقط. Tis tmanya, الضحك في الصلاة. بصوت. عمدا أو غلبة أو سهوا. Taḍsa, ṣṣut. Ma d anecmumeḥ-nni qqaren-as تبسم, xaṭi, wila ad hḍer fell-as. Taḍsa, ad iḍes s ṣṣut, lqahqaha. Imma iɛemmed, imma yettu, imma tɣelb-it-id. Akka? Axaṭer-nni iɛeddan yusa-d yiwen ssual deg yiwet n taddart. Yenna-yak ad nettẓalla deg unebdu, ulac ṭapi-agi. Yenna-yak ad nettẓalla, Allahu Akbar. Yenna-yak yiwen teɣli-as tebbaṭ n ccemma. Tabbaṭ n ccemma-nni tamcumt, tiwa teḥbes. Ad tleḥḥu. Yenna-yak ṭṭfeɣ iman-iw, ṭṭfeɣ iman-iw, almi d-wwḍen iḍarren-iw, dɣa klaṭiɣ. Akka i d-yenna, klaṭiɣ. Yenna-yak mbeɛd normal, nkemmel akken nṣul. Nniɣ-as teklaṭiḍ, taẓallit-ik teklaṭi. Ɛiwed taẓallit-ik, axaṭer taẓallit-ik tebṭel. أما التبسم فمكروه. Tabessum, ayen yecbeḥ akka taḍsa. Xaṭer des fois ad d-yemmekti ḥaǧa, Allah, نحن بشر, ur ntettu ara. Ur ntettu ara. هكذا. Yeɛni lbesma-nni, maɛlic. Ima d imeṭṭi neɣ l'anin, البكاء أو الأنين. البكاء d imeṭṭi. L'anin meɛna d ṣṣut-nni بسبب الوجع. Ad tafeḍ yiwen iruḥ ad yerkeɛ, iqerreḥ-it uɛrur-is. Ixdem akka. L'anin wagi s-qqaren. L'anin, yeɛni la douleur-nni, tqerreḥ-it almi d-yenṭeq. Tagi ur tebṭil ara taẓallit-ik, imeṭṭawen daɣ, lḥemdullah ya Ṛebbi, imi beṭṭlen ara taẓallit. لذلك Ṛebbi di Lqur'an Lkarim في سورة مريم, aya 58, yenna-k: إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Ṛebbi yebder-d imeṭṭawen neɣ ddmuɛ, yeɛni imeṭṭi di Lqur'an. وثبت في صحيح البخاري أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه، yenna-k: كان يستطيع أن يسمع الناس في الصلاة من البكاء. Abu Bakr Ṣṣeddiq rqiq tasa-s, rqiq bezzaf, bezzaf tasa-s. Ldaraja, كما ورد في البخاري, yenna-k tikwal ma yettẓalla ṣṣalat lǧehriya, ama lmeɣreb neɣ lɛica neɣ lefjer, yenna-k lɣaci ur fehhmen ara Lqur'an tellement, smeḥt-iyi, yettru. Xelḍen imeṭṭawen-is akken d Lqur'an, almi ur la fehhmen ara. لذلك ثبت أنه النبي صلى الله عليه وسلم asmi yehlek akkenni, bɣan ad t-qeddmen ad iẓẓal, as-qqaren, nnan-as, tenna-yas Ssida Ɛica, tenna-yas, Abu Bakr Ṣṣeddiq rqiq tasa-s. والنبي صلى الله عليه وسلم iwekked-d cci-agi lḥadit, yenna-d: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. Yeɛni, mačči lmeɛna ṣṣaḥaba wid sɛan ṛṛeḥma, ḥaca. Walakin dagi bac naxed yiwen dders ɛaḍim, أن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم يتكاملون ولا يتكررون. Ṣṣaḥaba mačči d photocopie. Kul yiwen yesɛa ses caractéristiques. أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في دين الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأعلمهم بالفرائض زيد بن ثابت، وأعلمهم بالحرم معاذ بن جبل. Medina, ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة عامر بن الجراح. Tagi d ttrebga n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ma ca Allah. Kul yefka-yas lkaṛit, yefka-yas lḥeqq-is. Hata, ṣafi, Abu Bakr Ṣeddiq yettru. Nnbi صلى الله عليه وسلم, nnan-d ṣṣaḥaba, أحيانا ad s-nsel أزيز كأزيز المرجل. Yeɛni, Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar Lqur'an, yettru. Tagi كلها ثابتة على كل حال. Tis tesɛa i yebṭlen taẓallit, الأفعال الكثيرة في الصلاة. لدرجة أنه ma t-iwala ula si mačči ẓẓallit i yella. Nekkni ma twalaḍ yiwen yettban di tẓallit i yella. Yeqqim, yexca, mais des fois twaliḍ yiwen am akken mačči di tẓallit. Ixeddem kullec. Abernus mara s-yexdem akka, mara s-yeqleb akka, mara ifassen-is akka. Bezzaf. Tura ma cwiya lḥarakat-nni, maɛlic. Ma yella liktar, yettkettir, yeɛni, s lḥarakat, tagi تبطل الصلاة. Deg wawal ssani, والسلام عليكم.